Fuawáye mon diyóre foré. Íte bicí úñciyar gorí hammán goijjíl. Íte honóttu misá hotá nohoó. Aññí toratori aáizaiyúm wafes. Íte toratori gúmottu sóor uçé. Íte ehón fottí boiccé. Íte asté asté áñçe. Maiyafuawáye hotá hoóde dhoóñr-dhoóñr gorí. Aññí ítare recently dekí. Íte late gorí aiyé. Aññí keéne-keéne ítar modot gorí. Gúrawa bicí duúñre. Aññí respect gorí añár maaré becá-becí. Íte dorómor ham goróya. Bicí, bicí mockile matter gán. Bicí cústo así. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Onoráttu zodi ki Inglícoré bicí cúndor gorí cíkito mone hoóde óile, one zodi ki Inglícoré meaning cóhokare nobuzóde óile, onorá añár channel uáre subscribe gorí rakíba. Toi Facebook or mazé ódde óile page oré follow gorí di rakíba. Aññí fottí uggúa video tulíle onorár hañsé zagói fán. Tóile saái hotá nobaráiyaré añára foóila cúrur mazé, foóila cúrur mazé Rohingya hotár mazé hoiyúm, tói baade Inglícor mazé báñgi diyúm. Kiyólla hoilé Rohingya hotár mazé age buzá foribóu, tói baade Inglícor mazé hoói faribá dé. Fuawáye monozuk diyóre bicí kíyal goríyoré ki goré? Foré. Morotfuawáye bicí kíyal goríyoré foré. Eén hoilé, the boy reads attentively. The boy reads attentively. Arekbar, the boy reads attentively. Tóile íte hammán bicí úñciyar gorí goijjíl. Íte hammán úñciyar goríyoré goijjíl. Yíanoré keén hoói hoibóu? He did the work very carefully. He did the work very carefully. Tóile íte hammánoré bicí úñciyar gorí goijjíl eén hoilé keén hoibóu? He did the work carefully. Tóile íte honótte misá hotá nohoó. Íte honótte misá hotá nohoó. He never tells a lie. He never tells a lie. Íte honótte misá hotá nohoó. Aññí toratori aáizaiyúm. Aññí toratori wafes aáizaiyúm eén hoilé, I shall come back soon. I shall come back very soon. Aññí toratori aáizaiyúm. Íte toratori gúmottu uçé. He gets up early. He gets up early. He gets up early. Íte toratori gúmottu uçí zagói. Tóile íte ehón foittóu boibóu. He will now sit to read. He will now sit to read. He will now sit to read. Íte ehón foittóu boibóu. He walks slowly. Íte asté díré áñçe. Tóile maiyafuawá bicí hotá hoó, bicí dhoóñr-dhoóñr gorí mate eén hoilé, the girl talks loudly. The girl talks loudly. Maiyafuawáye bicí dhoóñr-dhoóñr gorí mate eén hoilé, the girl talks loudly eén hoibóu. Tóile íte late goré, late aiccé eén hoilé keén hoibóu? He came. Come noóibou, came, aiccíl dé ótolla. He came late. Íte deri goríyoré aiccíl. Tóile aññí keéne-keéne modot gorí ítare eén hoilé keén hoibóu? I often help him. I often help him. Aññí keéne-keéne modot gorí. Gúrawa bicí age duúñre eén hoilé keén hoibóu? The horse runs very fast. The horse, the horse hoilé gúrawa, runs. Runs hoilé íba third person dé ótolla, run nohoiyóre s ana foijjé dé kiyólla, runs eén hoó, very fast. Tóile the horse run very fast. Tóile aññí añár maaré bicí respect gorí eén hoilé keén hoó? I respect my mother very much. Añár maaré aññí bicí izzot gorí eén hoilé keén hoibóu? I respect my mother very much. Tóile íte bicí dóromor ham, he works hard. Hoibóu dé, today I am much better. Aijja aññí bicí cústo. Tóile thaimman hára soli zagói eén hoilé time flies very fast. Time flies very fast. Thaimman hára zagói eén hoilé keén hoibóu? Time flies very fast. Eén hoiyóre hoibóu. Tóile arekkán óilde, ziyán néki añára biyafargán bicí sottó, hammán bicí dóromor eén hoilé, ze honókkan matter bicí dóromor eén hoilé keén hoibóu? The matter is very hard. The matter is very hard. Toi viewers, onorá buzí faijjó dé óibou, hás goríyoré onoráttu zudi hé Inglícoré zudi ki Inglícor mazé hotá hoitó mone hoó dé óile onorá añár ceneloré hámaka fólo goríba, ar zudi hé onoráttu bídiyo zudi ki bála laiggé dé óile cíyar gorí diba bóli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.